Ah, kayak ular gue makan sawi. Halo, balik lagi sama Encun. Sekarang gua mau review masalah makanan nih. Makanan luar juga sih. Makan dari Spanyol nih. Pokoknya jauh banget gua sekarang makannya dari Spanyol. Soalnya gua gini, gua soalnya mau ke Spanyol. Gua mau ngeliat tuh yang pada main kuda apa-apa itu. Banteng, iya banteng tuh yang pada main. Matador, iya dibilang kata orang matador, banteng itu tuh. Makanya gue pengen lihat tuh, gue mau ke sono ah, gue mau pengen lihat. Makanya sekarang gue mau makan nih, makanan matador nih. Gue mau makan nih guys ya. Gue mau jajalin nih, rasanya rasa apa nih. Ini megang begini ya? Gimana sih? Gue ribet banget ini. Gue bisa gue comot biasanya. Comot bae ya? Ah, gue biasa gue comot, gue mah gue potek bae. Gue comot. Ini ke tahu ya? Coba ini. Oh, ikan coy. Ikan ini mah. Gila ini. Enak bener. Bener enak ini. Kata emak gua orang gedongan ini makannya ini. Beneran. Makan orang gedongan. Enak banget ini. Nggak ada sausnya apa ya? Ada saus enak ini. Kayak ikan. Kayak ikan, iya bawal sih, kayak ikan bawal-bawal gitu. Bawal apa ikan emas begitu lah rasanya nih. Ikan mana banyak durinya? Iya sih. Ini ikan apa nih namanya? Ikan red snapper. Waduh, susah amat sih namanya. Apa namanya? Red snapper. Red snapper. Buset, ke senjata. Ke senjata snapper. Banyak ini. Iya, mahal ini emang ini. Ya gue mah nggak kuat kali. Ini makan enak ini, mahal sana. Iya ini sayuran nih. Ini sawi ini. Ah, kayak ular gue makan sawi. Nah ini nih, gue comot boleh kan? Oh comot aja. Nah ini apa nih? Kentang. Ini kentang ini. Kali gua apaan? Tapi enak ikannya ini. Gue seneng ikan nih malah. Enak ikan ini. Orang mana makan kentang, makan nasi ya? Iya ya. Kalau gue mah makan nasi nih. Kalau gue mah udah enak banget ini. Ada tomat. Ini tomatnya ini. Tomatnya kecil amat ini. Asem tomatnya. Ini apa nih hitam ya? Kayak ini kan ini. Kayak gelang ituan tuh yang apa? Karet gas. Karet gas, iya bener. Ah, lu tahu aja. Karet gas bener. Asem tapi ya. Apa ya? Karet gelang gas pisan ini. Ya udah guys, sekarang gue udah cobain nih makan matador. Semuanya ada, semuanya enak. Sebenarnya enak banget nih, nih. Gue ikannya gue demen banget nih. Ikannya, kentangnya, sama sawinya. Cuman gue kayak ular pisan sih makan sawi. Udah gitu aja guys. Kenapa makannya apa itu? Nah sekarang gue tanya nih makannya apaan ya? Itu namanya Pargo Estilo Gitarium. Astagfirullahaladzim. Coba. Coba gimana sih? Ribet banget gue ngomong ini. Lidah gue bisa belibet ini. Apa, Pak Jun? Apa namanya? Pargo Estilo Pargo Estilo Getaria. Ketaria. Iya. Pargo Estilo Paria. Ya. Semuanya gitu beda. Pokoknya itu aja dah. Nilainya berapa tuh nilainya? Nilainya ya gue bilang ini nilainya 10. Soalnya enak banget di mulut gua. Hah? Sama makanan Betawi. Wih, itu makanan Betawi, makanan gua soalnya. Ayo bukan main itu mah. Itu mah jangan kata. Berarti nggak 10 soalnya sama nasi. Oh gitu ya? Oh ya udah dah. 9 apa? 9 dah, 9 pokoknya 9 dah. Nawar ya. Iya, lu nawar lu. Kalau pakai nasi 10 berarti. 10, pakai nasi 10. Pokoknya apa? Kalau 10 itu kenyang menurut gua. Makanya kenyang jadi 10. Nggak Tiga coba itu. Iya. Enak. Oh, enak. Gurih banget soalnya emang. Gurih. Nggak gurih banget. Ya udah begitu aja guys ya. Sekarang gua udah coba ini makanan Spanyol. Ya udah, sekarang gini aja, nanti komen lagi ya bos ya. Di sini nih ya, gue tunggu komenan lu. Gue makan apa lagi nih? Negara mana lagi yang harus gue makan nih? Pokoknya gue tunggu ya komenan lu ya. Oke guys, assalamualaikum.